Riba e prome dia di Aruba Investment Summit na Hulanda, varios orador a duna un presentacion riba e clima di inversion, procedura y leynan cu tin actualmente na Aruba pa loke ta trata inversion den e era aki. Minister Geoffrey Wever ta indica cu e interes pa e evento a surpasa tur expectativa. E opkomst ta halto, sa hopi, hopi hende, mas hende cu nos a expect. Dus esey ta positivo, dus tin interes den Aruba y mi a topa diferente hendenan ya cu ta inversionistanan, cu ta interesa, hendenan nobo, diferente amigonan di Aruba. Dus e crowd ta un crowd hopi, hopi mixto, pero cu hendenan ta kere cu hopi potencial pa Aruba. Dus y ja, e discursonan ta hopi bon, mi ta wak cu tin reaccion hopi positivo di participantenan durante di e break cortico pa haya chance pa papia cu algun di e interesadonan presente y nan ta hopi ja, hopi entusiasta. Bay tin dos breakout sessions, caminda cu nan ta bay cu grupo cu echt kier inverti na San Nicolas cu Oranjestad, ta bay den un sala pa papia echt e parti ey y e grupo cu ta interesa den, ban pone, den sustainability, den energy transition, den waste, nan por bay, nan ta bay den otro sala cu otro grupo di experto pa asina intercambia di idea. Nos ta pasa algun video, nos ta trece testimonios di hendenan cu a inverti na Aruba y no, ta hopi bunita pa wak cu Aruba ta come over y pa wak con nan ta reacciona. Nos tin un international speaker tambe, señor Knight, y el a, ja, el a splica con bo ta atrae direct foreign investment y el a haci un analisis di Aruba tambe den su speech y bo ta wak cu Aruba ta sali hopi positivo den su analisis compara cu e region. Dus e ta haci nos hopi orguyoso y contento. E documentacion mester ta pa inversionistanan tuma e decision y pasa door di un proceso cu un resultado rapido, cu sigur lo transforma den un inversion satisfactorio. No por pretende di kier atrae inversion, yuda nos desaroya nos pais y nos no ta ofrece nada. Dus nos mester tin pakete di incentivonan, nos mester yuda nan cu facilita procesonan pa proyectonan por bira realidad. Nos no por atrae inversionista y ora nan yega, tur e portanan ta cera. Anto nan tin cu para den para warda, ban pone, lunas pa cu nan haya algo y por haci inversion. Nos kier pa inversion tuma luga mas lihe cu posibel. Dus ora bo tin cu yuda, bo tin cu duna red carpet treatment. No tin motibo mas pa specula of duda si ta inverti. E presentacion y testimonio durante e sesion di Aruba Investment Summit ta muestra cu informacion na inversionista te di tur angulo. Prome biaha cu nos ta haci Investment Summit pafor di Aruba. Anto, naturalmente, logisticamente tin otro challengesnan cu nos no tabata completamente conoci cu nan, pero asina mes e team cu a haci tur e preparacion a echt haci un tremendo trabou. Nos tin hopi bon cooperacion di Hulanda tambe, di Aruba Huis, di VNO na Hulanda cu a yuda nos. Dus realmente nos ta wak e prome parti como un exito. Awor cu eigenlijk e trabou ta cuminsa, unda nos tin cu bay reach out pa cada un di nan y pa purba concretisa locual ta interes cu nan tin pa cu Aruba. So wak interes tin, pero tin cu werk er naartoe awor cu pa echt bo sa bay haci algo mas specifico cu nan. Nos tin cu facilita, nos tin cu duna informacion, asina pa tur hende por sigui e desaroyonan cu nos tin akinan, ta pasando akinan na Hulanda. No na Hulanda so, no, pero den Europa, pasobra manera abo sa tambe cu nos ta parti di EU den OCTA, Overseas Countries Territories na Brussel, y e desaroyonan aki, vooral pa loke ta trata busca investors, busca fondonan pa pone e economia di Aruba crece. So manera mi bisa, nos ta den un momentonan crucial, Aruba tin cu diversifica y mi ta wak cu nos a haci uso tambe di e momento aki y mi ta kere cu tur hende ta bay wak e frutonan. So awor kita nos ta sembrando, sembrando pa cosecha mañan. Ami ta sigur cu e ta bay logra y nos ta duna di nos parti. Gabinete di Aruba ta bay duna su parti den esaki. E Aruba Investment Summit, e momento oportuno pa inversionistanan kere den producto cu pais Aruba tin pa ofrece. Aldrich Warleman, Telenoticia.